Лука 21 бүлек. Гайса садака һандыгына карап алганда, онда кайһы бер байдарның хәйр халуын күргән. Ул ярлы гына бер тул катындың да 2 вак акса алганын күреп калып, Һеҙгә дөрөҫөн әйтәм. Был ярлы толғатын бөтәһенән дә күберәк һалды. Тегеләрҙең барыһы ла үҙҙәренән артҡанын бирҙе. Ә ул ярлы булыуына ҡарамаҫтан, үҙенә йәшәү өсөн нимә кәрәк, шуның береһен дә йәлләмәне. Тигән. Кайһы берәүҙәр Алла йортоның матур таштар һәм Аллаға багышланган бүләктәр менән биҙәлеүе тураһында һөйләгәндә, Гайса: Килер көндәр, һеҙ бында күргәндәрҙең барыһы ла ҡыйраласаҡ. Таш өҫтөндә таш та ҡалмаясаҡ. Тигән. Гайсанан: Остаз, әйткәндәрең ҡасан булыр? Быларҙың тиҙҙән итәсәген ниндәй билдәләр күрһәтер? Тип һорағандар. Гайса былай тигән: Һаҡ булығыҙ. Һеҙҙе алдап ҡуймаһындар. Күптәр мин булып килеп, мин ул ваҡыт яҡын инде тип әйтер. Ундайҙарға эйәрмәгеҙ. Һуғыштар һәм баш күтәреүҙәр тураһында ишеткәндә ҡурҡмағыҙ. Бындай ваҡиғалар алдан булырға тейеш. Ләкин заман ахыры шунда уҡ килеп етмәҫ. Гайса һүҙен дауам иткән: Халыҡ халыҡҡа һәм батшалыҡ батшалыҡҡа ҡаршы күтәрелер. Көслө ер тетрәүҙәр булыр. Урыны менән аслыҡ, ҡурҡыныс йоғошло сирҙәр хөкөм һөрөр. Ҡот осҡос күренмештәр ҙә, күктә ҡөҙрәтле билдәләр ҙә күренер. Әммә быларҙың барыһынан элек һеҙҙе ҡулға алырҙар, һәм эҙәрлекләрҙәр. Хөкөмгә тапшырыу өсөн ғибәҙәтханаларға алып барырҙар, һәм төрмәләргә ултыртырҙар. Минең исемем арҡаһында батшалар һәм идарасылар алдына баҫтырырҙар. Был һеҙгә минең хаҡта шаһитлыҡ ҡылырға мөмкинлек бирер. Күңелегеҙгә һалып ҡуйығыҙ. Үҙебеҙҙе яҡлау өсөн нимә тип яуап бирербеҙ тип алдан уйламағыҙ. Мин үҙем һеҙгә тейешле һүҙҙәр һәм зирәклек бирермен. Дошмандарығыҙ уларға ҡаршы бер ни әйтә лә, ҡаршы тора ла алмаҫ. Атай-әсәйҙәрегеҙ ҙә, ағай-инеләрегеҙ, ҡәрҙәштәрегеҙ, дуҫтарығыҙ ҙа һеҙгә хыянат итер. Ҡайһы берҙәрегеҙҙе үлтерерҙәр ҙә. Бөтәһе лә һеҙҙе минең арҡала күрә алмаҫ. Шулай ҙа башығыҙҙағы сәсегеҙҙең бер генә бөртөгө лә юғалмаҫ. Сыҙамлығығыҙ менән ғүмерегеҙҙе һаҡлап ҡалырһығыҙ. Иерусалимдың ғәскәр менән ҡамап алыныуын күргән мәлдә белеп тороғоҙ. Уның емерелеү ваҡыты яҡынлаша. Шул саҡта Йәһүҙиәлә булғандар тауҙарға ҡасһын. Ҡалалағылар унан сыға һалһын. Тирә-яҡтағылар ҡалаға инмәһен. Был мәлдәр үс алыу көндәре булыр, һәм ул көндәрҙә изге яҙмала әйтелгәндәрҙең барыһы ла тормошҡа ашыр. Ул көндәрҙә йөклө булған йәки бала имеҙгән ҡатындар ҡайғы күрер. Сөнки был ергә ҙур афәт һәм был халыҡҡа асыу киләсәк. Берәүҙәр ҡылыстан һәләк булыр. Ҡайһыларын әсир итеп төрлө илдәргә алып китерҙәр. Мәжүсиҙәр иһә ваҡыты үткәнсе Иерусалимды тапар. Ҡояшта ла, айҙа ла, йондоҙҙарҙа ла билдә күренмештәр булыр. Ә ерҙә иһә диңгеҙ тулҡындарының көслө шаулауынан халыҡтар аптыранып ҡалыр һәм өмөтһөҙлөккә бирелер. Донъяға киләсәк афәттәрҙе көтөп, кешеләр ҡурҡыштарынан аңдарын юғалтыр. Сөнки хатта күк көстәре тетрәр. Шул мәлдә ҡөҙрәт һәм бөйөк балҡыш менән болотта килеүсе әҙәм улын күрерҙәр. Былар ғәмәлгә аша башлағас, ҡурҡмайынса һындарығыҙҙы турайтып баҫығыҙ. Баштарығыҙҙы күтәрегеҙ. Сөнки һеҙҙең ҡотолоуығыҙ яҡынлашыр. Гайса уларға бер ҡисса һөйләгән. Инжир ағасына йәки ниндәй ҙә булһа башҡа берәй ағасҡа ҡарағыҙ. Уларҙың япраҡ яра башлауын күреп, һеҙ йәйҙең инде яҡын икәнлеген беләһегеҙ. Шулай уҡ быларҙың ғәмәлгә ашыуын күргәндә, Алла батшалығының яҡын икәнлеген белерһегеҙ. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Быларҙың барыһы ла ғәмәлгә ашҡанға тиклем был быуын алмашынып өлгөрмәйәсәк. Күк менән ер юҡҡа сығыр, әммә минең һүҙҙәрем юҡҡа сыҡмаясаҡ. Һаҡ булығыҙ. Саманан тыш ашамағыҙ. Эсеп иҫермәгеҙ һәм көн күреш мәшәҡәттәренә күмелмәгеҙ. Юғиһә башығыҙ томаланыр һәм ул көн һеҙгә аңғармаҫтан килер. Үҙегеҙҙе тоҙаҡҡа аулаған кеүек эләктерер. Ул көн ер йөҙөндә йәшәгән кешеләрҙең бөтәһенә лә килер. Шулай булғас, һәр ваҡыт уяу булығыҙ. Һәм буласаҡ бәлә-ҡазаларға түҙерлек һәм әҙәм улы ҡаршыһында торорлоҡ көсөгөҙ булһын өсөн доға ҡылығыҙ.
Гайса көндөҙ Алла йортонда өйрәткән, төндәрен иһә ҡаланан китеп Зәйтүн тауы тип аталған тауҙа үткәргән. Иртә менән бөтә халыҡ уны тыңлау өсөн Алла йортона йыйылған.